Bismillahirrahmanirrahim. Razu reference strip kenan lunch button da ya dialog box button da footnote pa chawa. De ki razu ko likhe di footnote ave note. A parun ma ve footnote apal aur ma che footnote kam dikh raha thi bottom of the page. Ko word che footnote misal pe document ban footnote apply ki pe logat ban di. Misal tarahu satik samuli ka pada logat gwaam footnote war kama. Uska to gwaam chara footnote do bottom of the page rashi ya below the text rashi. Misal ka bottom of the page intikhab ko apply ki gora footnote kam zikr razi ba us dal tarash gora footnote ba us bottom of the page barazi. Au kachir to tawe chana below the text rashi dal tarash asba intikhab ki below the text au dal tab insert click ki us gora footnote ba kam zikr razi below the text barazi. Gora end of the page na de kam zikr tarah below the text. Am de se footnote ham am de se de. Footnote apply in note apply ke kam zikr apply ke. End of the section ya end of the document section hum pejan da la ho pejane bal razu gure number format da custom tarazam number format samana usta gure se footnote apply kuma nudal tamung uta gure number format yani pad symbol ke sa sharazi number format razi kana adad ra ho kana zo time chana the footnote number format de se symbol de misali abc vi nudal ta sa intikhab kai abc che pa insert click kai us gure the footnote alama sara ABC raga ho kana am de se da close undo kuma am de se da footnote av note ham kawle she custom mark se kar kai misal padi ho koi ABC gwaad yar se gwaad ra wasal custom mark mana pakhpala kho khaya na khache yani to gwaad cha number format na kam symbol footnote tare ne shi zar tam cha pakhpala kho khaya symbol misal zar tam cha footnote re shi da dollar alama de war sar re shi custom mark no to chus gura footnote sang apply ke gura pakhpala war sar sara dollar sign ra ho kana dal ta gore document lik zoom kam gore the footnote alama sashwa dollar yani da ga ta sa custom mark da mana pakhpal kho khay symbol footnote ya note ta war kawl gwaade no sana ba kar le custom mark na ba kar le ya reference sare sh dal ta symbol na dal ta pakhpal am shta de dal ta pa symbol click ka gore dis na symbol war ta intikhab ka the footnote ya note da par ch kam symbol li khofi war ta intikhab awle shi am de silam de likhri de numbering padhi ho poi ve continue restart each page restart each section kam ji ki me wala de le ya padhi ho poi ve yani gora continue da mara usal ta gora mas footnote wa chawlo apply me ko number sara ho ya control enter dal ta gora likhlo ko us dal ta misal footnote apply kum padhi bandi dal ta razam insert gora footnote number se continue de kan wa zo tem chena kala section badal kama ya wara ka badal kama footnote restart hi section chikala section badal shi footnote ta chum number de sana start shi yauna au kachir ta page badal kama no number de sana start shi da yauna da hum section ke vela de apply changes to selected text misal gol ta chum ga usta se change da pade tool text ban apply ke ka whole document yani misal ta ta se intikhab ko laka مثال ABC سیم سمبول دا فوٹ نوٹ دا پار انتخاب کو او دل تراغی سمبول ام مثال ABC انتخاب کو تو چرا دا ABC دا اندس مسلسل پدی ام دی یو ٹکس با نکارو کی بل ٹکس چلم نمبر دیشی او پواڈ نچ پٹول ڈاکومنٹ انتخاب کارو کی نو سبانہ با کار لے ہول ڈاکومنٹ فوٹ نوٹ لے اوٹ کالم بار ہم لی دلے دے کنا استاد سو گرے من اوتا سدا فوٹ نوٹ اپلائی کو کالم وائس راضی کنا نو دلته ته دا کالمونه بدلول شته ورته چره کا فوټ نوټ دي دوه کالمو کې راشي دریو کې راشي دا غا سدا چینجز ورته کول شي چې په یو کالم کې دی کې په دوه کالمو کې دی بل راز دلته یو اپشن چې پات ته کنورټ دی صرف کنورټ څه کار کوي ګوره مثال موږ تاسو ته راز سټیکس لیکو مثال ته می سټیکس لیکو دل تراغم دا لیکل دا می انتخاب کو په دې می فوټ نوټ اپلای کو ریفرنس تراغم فوټ نوټ کې می مثال ورکو 1 یا فضل تلیکم فوٹنوٹ وان میں ورکو صحیح ہے بیدا ٹکس انتخاب ہو مد آیا صحیح شو دل ترازم ورتا ہم فوٹنوٹ دل تلیکم فوٹنوٹ صرف دا لگ پنخا کم فوٹنوٹ ٹو اس رازم ان نوٹ اپلائی کو ما مثال ترازم ورتا ٹکس میں انتخاب کو دل ترازم ان نوٹ ورتا لیکم ان نوٹ وان بیدا ٹکس انتخاب ہو مثال دل ترازم ورتا ہم چرا ان نوٹ ٹو صحیح شو کروٹ سمان بدلاول یو کس اس درته و چې دا فوټ نوټ نوټ چې ده ستا بدل کا ان نوټ تا او د ان نوټ ستا بدل کا
footnote ta. Nu dal tava tas reshi lunch button tava reshi al tava pasa click kai pa convert la click kai. Us dal tai gore likhe liji. Convert all footnote to endnote. Da tool footnote chide sata vaadava endnote ta. Ye nisumra chide footnote note de vasata vaudi endnote ta vaadat. Gora okay ka audal tarazu close insert ya close. Ta so su gore undo. Dal tau gore tool the footnote note sata raha. În note taragau cana, undo, so atenție na, tool de în note note chidi footnote tavisa, mădăl tarășe, convert tavarășe, așa tava tick markul ever convert all in note to footnote, ok ca, close ca ustas ugure, tool de în note note chir tarag, footnote cum zita ui, end of the page de cana, chir tă de footnote zita ragau cana, au cătăci, na. Misal te ce de footnote note de in note talat și de in note de footnote talat și. Adel tau bia convert tare și au sata va tic mark kula gavit. Sweep footnotes to footnotes and in notes. Sweep mana marcha kawal la ca eu sit cea sar tab dile. Bas ok ca close ca usta sa gore. The footnote note in note note cheer tara gali gore. Sata ra gali di. The footnote note cum zikir aga? In note ta. Au de in note note cum zi tara aga? Footnote. Zaka ce mungo tas veli ce in note end of the document mi kana. Nu gura de footnote note end of the document ra kana. Au footnote veli ce irtai end of the page. Gura de footnote note ce irtai in note note footnote tara gau kana. Vada akpra da footnote avi note aga option no. Ce se convert ka uldi. Bera zi din apas ce bel kam grup de citation and biography da. Citation spala maujat avi biography. Biography da kasa chan biography misal. La care au de cea sajara, la care sajara da mana, la care au căs, misal, za maktabi au căs jord cu, de num ce, de plar, pe cam cal, ki jord cu, cam zide, da tool de ta biografie. Misal, da, aksara kitabuna ce khalak lik, ya khpal tool note dal te liki. Misal, munga utas, la care dal taraf control enter amul cu, misal, ta yau kitab, misal, liku. Adi kitab mana, bare ki khpal note likul gwaadu. No reference taresha, dal taresha pasak likka, add, new source bande us gore da zyada da kitabuna chipo bevel milali ya filmuna sataban misal nashri gi aghi da par da option de misal da kitab bare ke malumat ya da da misal da de makala bare ke malumat ya report da so bare ke khul malumat dal ta likal gwaade ya da we paani ya da rasam misal da tem chara da kit malumat gwaade da so bare ke likam da book bare ke type of source ki morta book intikhab ko kha adar uza kitab likun ke so de misal zor talikama imran badal ta gure razu edit ta edit ki misal de sa shere first name is the last name da tool ta so likra she misal last name de misal khan first name imran aw middle name che sho misal ahmad sahi sho dal tam sak add ban click kar okay ka usta so gure de first name last name dal tara ho kana یعنی ایڈٹ کے دل تدا استاد دا چے تغیر اول غاڑے ختم اول غاڑے ڈیلیٹ کا وہی اپ ڈاؤن اپ پان پوئی گئی مثال ہوتا ہے چے ڈیلیٹ کا اوکے کا صرف ہم دا فرسٹ نیم سے کارپوریٹڈ ادر سامان مثال اکثر خلق کتاب ولی کی چاپ بل سو کی اکثر خلق کی کتاب خپل ولی کی او چاپ خپل کی اغه تسویل کی کارپوریٹڈ ادر یعنی کتاب ولی کو خپل مصرف چاپ کو اغه دا پاره اوس درته وچ دا کتاب تا لیکل نه او خپل مصرف د چاپ کړه نو ستا ټیک مارک لګي کارپوریټډ ارر ته ټیک مارک لګي دا دا معنا ورکړي چې دا کتاب ته هم لیکو خپل د چاپ هم کو ټایټل د کتاب ټایټل سره مثال ورته کمپیوټر هارډویر بارے کی کتاب دی صحیح شو ها په کم کال کې دا ولیکل شو مثال 2019 کې پبلشر خپرونکي سود دی مثال کمی کمپنی ورته چاره الحرمین مثال دی دا خپور کو شو آل ته ټیک مارک لګو نور تاسو انوار نوم راضی په کوم سیټ کې دا ولیکل شو مثال کابل کې ها په کوم پروینس کې سٹیټ خو په خارجي ملک زور تم چر کابل کانتری مثال کوم یو دا کانتری م افغانستان شو ایڈیټر مثال ایڈیټر سمانا یعنی تغیرات دې سره چا کوم کړه چا لیکل دي مثال زور تم امید والیم سمانا نه لکه کتابونه خو لیدلی کنه والیم 1 والیم 2 لکه مثال اوس کس سندره ډکه کا مثال سندرغاړه لس سندرې ویلې یو کیسټ کې راوځه دا دې څه کم والیم شو 1 بیا نورې سندرې راغې بل کیسټ دا څه کم والیم شو 2 نو زه تم چر والیم نمبر 1 نمبر اف والیم چې شه مثال دا والیم
لوتم نمبر اف والیوم 1 دے ټول شا ٹرانسلیٹر مثال دا کتاب چا ترجمہ کڑے او زتم چر خان ترجمہ کو صحیح شو شارٹ نیم دی کتاب سے شاید سی ڈی سی ایچ مثال کمپیوٹر ہارڈ ویئر خاص سٹینڈرڈ نمبر گول تے لکھلی آئی ایس پی این صحیح شو انٹرنیشنل سیریز بزنس نمبر کسدا مخفف دے یعنی دا کمپنی دا چکل تے کتاب او بین المللی سطح نشرے یعنی خبر د سر بت دا کتاب رجسٹر کے دا وتا تے سٹینڈر نمبر پدی کتاب در تدر کیا مثال سٹینڈر نمبر چر رقم نمبر در تدر کے مثال سلا خا پیج دا کتاب سمر پیج دے زرا خا سوم ایڈیشن دے لکا فور سیکنڈ ایڈیشن خوم دے دے کان ایڈیشن سے تے مثال او چایو کتاب لکھو بعد دی کتاب کے سے تغیرات را وست یو چا پول ایڈیشن شو کان بعد کتاب کے سے تغیرات را وست دویم چاپ دنو باس نو دا سوم ایڈیشن شو سیکنڈ نو دا کم ایڈیشن دے زور تم چر مثال فرسٹ ایڈیشن دے طور تے لکھما فرسٹ مثال طور تے لکھو فرسٹ ایڈیشن اند سر ازو کمنٹس پہ اور کے مثال دس بک از گڈ فار کمپیوٹر سٹوڈنٹس دا سے کمنٹس سے پہ اور کا ہم دے سر ازو میڈیم سے کمنٹس مخاف مثال لینڈ سرٹیکل س ما اور کے مثال ورتے لکھی ٹیکنالوجی دے بارے دب دے تخدے ایئر ایکسس پہ کم کال کے مثال داخل کو استعمال کو مثال 2018 کے منتھ آف ایکسس پہ کم میش کے مثال جنوری کے ڈے مثال پہ منڈے اور داخل کو تو مثال لاسٹ اور ہو یو آر ایل انٹرنیٹی صفحہ ایڈریس مثال www. سے ورتے لکھو مثال alharamain.com ہم دے سے ڈی وائی اے خپل او نمبر دے کوڈ دے دی کتاب دا پار دا غسلان دی ایگزامپل تو ور سی کوڈ در کئی در کول کی جگہ نمبر پیوال کی جگہ نمبر چھ دے مثال نمبر چور تو لکھی لکھی دا ٹول فیلڈ نہ در تو خے کو نہ خے صحیح شو ٹیگ نیم سو ٹیگ کیا رکھ ٹیگ خپوی بھی فیس بک کی کرا مثال لگا سی چار دی ما سر برس تکڑی دا دی تا ٹیگ کا ول بس او کے کا چو کے کو اس گورے دل تو اس منگا تا دا معلومات دل تا سیف شو دا دی سٹی اتو دا بیوگرافی په کم سټایل کې غواړی دا دې سټایل نه دی ګوره په دې سټایل کې دا بیوگرافی غواړی په دې سټایل کې غواړی یا مثال په دې سټایل کې غواړی صحیح شو یا په دې سټایل کې غواړی ګوره دا بیوگرافی سټایل نه دی اوس ورته چې ټول بیوگرافی دلته راته وخایا دلته راشه بیوگرافی ته بیوگرافی هم دا ده کنه بس کلیک کا ګوره ټول ارته شو شو کنه اوس ګوره آدر او چې شارټ نیم ګوره ټول بیوگرافی شو دا اکثره د کتاب په اخره کې چاپیږي دا بیوگرافی سٹائل پا کم سٹائل کی غواڑی گورے پا دی سٹائل کی غواڑی دیا پا دی سٹائل کی دا بیوگرافی سٹائل غواڑی یا مثال پا دی سٹائل کی غواڑی پا کم سٹائل کی تا تو شروع کرچے منیج سورس کار کئی مثال پا دی بیوگرافی کسی چینج درا والی منیج سورس تریشا دل تریشا بیوگرافی دا سپنو وا مثال کمپیوٹر ہارڈ ویر دل تاو پسک لک کی ایڈیڈ باندی س تغیرات چپ کرا والی دل تیرا وستلیشی دا بیوگرافی ڈیلیٹ کیا پسک لک کی ڈیلیٹ نئی بیوگرافی جوڑا پس وقت کلک کی نیو کاپی ٹو لسٹ دی لسٹ ہے کاپی کے کاپی کا ولے شی بیوگرافی دیز نہ انزٹ کا ولے شی گورا بیا بیوگرافی سٹائل نہ دی دا خپل دا بیوگرافی گٹھا دا یعنی دا خلق استعمال ہے یسوب مثال پر پیل ملی ستا یا سخ پا رہی کتاب فلم ار سخ پل معلومات دی کلی دلے شی ام دسی مثال اے نیو سورس بانے خو پوش بیوگرافی دل تبلم لکلے شی او بل لکلی دی اے نیو پلیس ہولڈر مثال تا یو زیر ورتا انتخاب گورا پلیس ہولڈر دغل تا یو زیر دے مثال دل تا گورا یو زیر آزی دل تا کنٹرول اے نا دل تا ریفرنس تا ریشو مثال پلیس ہولڈر تا گورا ایڈ نیو پلیس ہولڈر دے سنو مر کے گورا ٹائپ دا ٹیگ نیم آف سورس یو کین ایڈ مور انفارمیشن مثال تا سو زیر ورتا در تم چھو بکا دا پلیس ہولڈر دے ولتا معلومات لکھا بس سو معلومات چ لکھ دا غلطی پر لکھ لے شی دا خپل بیوگرافی دے تا ویل کی سبا دا خیر دا بل شروع کوم چ رومل می نو منگا تا سنن دا اپشن مو شو دا فوٹ نوٹ اپشن مو شو پات شو کیپشن انڈیکس دا انشاءاللہ سبا ما پوکم یو لسم ٹائم دے اما غٹن کرازی درس